Habidere und schön, dass ihr wieder da seid zum Life in the Woods. Yeah, endlich geht's wieder weiter. Ich hab jetzt mal nur ein bissel neue Musik mit rein da. Der andere kennt's vielleicht gleich aus, der andere wieder nicht. Dann wir da mal ein bissel Schoi anmachen. Aber nur ein bissel. Weil irgendwann braucht man das ja eh. Zwar im Moment nur eh drei Stacks. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ja, das hab ich mal gerissen. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24 braucht man. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Die können wir wieder ausräumen. Oh. Da müssen wir kurz schneizen noch. Weil sonst reißt's mir gleich nochmal. Oder? Da wieder was zum Essen. Nemm das mal auf. Ja, mit dem Rucksack hab ich noch, jawohl, passt. So, die Frage ist jetzt halt, was tun wir da jetzt auf, ey? Was tun wir da jetzt auf, ey? Man kann ja Bambus da auf wieder, ich glaub aber nicht, gell? Das war jetzt schon mal ganz geil eigentlich. Irgendwie so Bambus oder so. Aber ich glaub jetzt nicht, dass das geht. Oder? Na. Schaut schlecht aus. Das kann ich aus Bambus so machen. Ist das Nutzbambus, bla. Nutzbambus, ja super. Das ist das, was ich, Nutzbambus. Man kann Stufen draus machen. Und wenn man Stufen draus machen kann, was ist das? Pfahl. Wenn man Stufen draus machen kann, dann kann man einen Block draus machen. Ah, okay. Man kann jetzt Pfähle, dann kann man. Ist das Nutzbambus? Tatsache. Ah, jetzt check ich das. Ich muss erst die Pfähle draus machen, dass ich dann Blöcke draus machen kann. Und dann können wir's drauf da. Dann kann man im Prinzip so ein bissel. Boah, da kommen Ideen, Alter. Da kann man so am Strand so ein Häusl machen, da wo man nur so aus Ding machen. Und dann halt dann so Nutzbambus so richtig aus Boden und alles da. Wer das nicht kennt, es gibt doch die Videos da. Wisst schon. Der mal so. Ja. Okay, das ist nicht. Ah, ich muss erst. Stimmt. Muss erst das machen. Da, wo die so Ding machen, weißt schon. Wie heißt's jetzt? Da wo die das erst, boah, ich tatsächlich sogar nicht sagen. Ui, da braucht man aber gescheit viel. Da können doch Stufen, Stufen müssen wieder. Hä? Was war jetzt das mit Stufen? Ich muss die ernsthaft mitten rein da. Tatsache. Ja, dann gingen viel mehr aus. Dann macht man Stufen, aber Stufen, das können wir die Stufen da aufziehen. Ja, passt. Hat, da brauch ich Licht, weil jetzt muss ich sehen, wie's am Tag ausschaut. Weil sonst mach ich da was, was ich nicht machen möcht. Das schaut schon ganz interessant aus. Schaut immer noch ganz interessant aus. Wie schaut jetzt das aus? Ha! Ach, das ist wie Ding zusammenbunden. Ah. Ich weiß die Problematik schon, die aufkommen wird. Oh nein, jetzt hab ich's kaputt gemacht. Ich kann mir die Problematik schon vorstellen. Das ist nämlich. Was? Wieso geht das bei dem? Geht das mit Stroh jetzt auch schon? What Hat die Mod en Update kriegt? Kann des sei? Des muss ich jetzt awwer kurz ausprobieren. Un dann kann ma endlich Strohdächer mache, ohne dass ma do rumdun muss. Des hat schun lang, gell? Des muss ich jetzt ausprobieren. Des war mol übelst geil. Wenn des geht net. Im Prinzip is des ja vielleicht, wenn du es mit Stufen machst, geht des immer. Ah, na, halt des. Weil so geht des nämlich net. Des is genau die Problematik, die wo ma dann hat, weil dann hat ma des nämlich so, dann kann ma des net so geil mache. Jetzt muss ich mol, ja, ich glaab, ma kann awwer koi Dingstufen mache, oder? Halt des. E, U. Kann ma, glaab ich, koi Stufen draus mache. Bin ich irgendwie dumm oder so? Warum bin ich uff des net kumme? Ah, hey, für des hab ich extra Wolle gebraucht. Eigentlich gheert schun widder kaut. Ah, no, hat der net refined? Warum hat der net refined, Leit? Jetzt bitte den mol refinen. Okay, mir brauchen mol net e größeres Bambusfädel. Ach du, is des geil. Des find ich jetzt voll geil. Ha! Nimmt die perfekte Höhen aus, do. Dass ma genau do mol runner kennen. Obwohl es eigentlich durch Zufall war, dass des die Reih war, gell? Jetzt muss ich echt gleich schnell mol kurz schneizen, weil sonst. Jetzt schaue ma des von unten mol nochmol an. Un dann schneiz ich schnell un dann. Es schaut schun ganz interessant aus, awwer ich hab des Gefühl, des doch is net richtig. Oder schaut des bloß wegen em Blickwinkel so aus? Doch, is schun richtig. Do muss jetzt aa richtig zusammengehn, oder? Ja. Des schaut bloß vom Blickwinkel her do drüben so anders aus. Ach, des is emol cool. Kannst des do mit jedem Bambus mache. Dann kurz Bambus. Des kannst mit jedem Bambus mache. Des is emol übelst geil. Des find ich emol übelst Hammer. Des Bambussprossen-Samen. Riesenbambus. Des is der dunkle, ja. Den hammer mir. Gibt's en Goldbambus, Moso-Bambus, Trottel, Schwarzbambus wär natürlich aa geil. Weißstaubbambus wär echt extrem cool für sowas. Nee, do gibt's ja schun nimmer, gell? Ah, hey, mei Nasen, ich weiß net, warum mei Nasen jetzt uff emol lauft. Hab wahrscheinlich um die 28 Grad oder so bei mir. Awwer wurscht. So, ich pflanz jetzt do mol e bissel mehr an. Weil ma sowieso mehr brauchen. Also, do macht ma des so, tät ich jetzt mol sagen. Dann schaut des mol e bissel anders aus. Des is net so Mainstream, meiner Meinung nach. Awwer dann brauch ich do e bissel Erden, dass ich des do mache kann. Bup, bup, bup. Das mache mer jetzt mal zu, weil das is mir jetzt wurscht. Möcht net einifalle. So, dann mache mer da so e kleines Bambusfeld mal her. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Drei. So, da, da. Ich find das so toll am Bambus. Immer, was das Schlimme is, ich tät so gern, dass ich Skyrim oder Oblivion mal am Kanal spielen. Das war echt so e bissel Bedürfnis fast schon, weil es irgendwie für mich einfach so an früher erinnert. Und außerdem, falls mal irgendjemand Podsol mache möcht, haut's einfach en Nutzbambus drauf. Dann kriegt's das ganz easy. Is mir mal aufgefallen, so beim Spielen. Weiß net, ob ich das schon mal gesagt hab. Da muss man nämlich net so weit laufen und extra zum Suchen, dann kannst du den einfach gemütlich selber machen. Brauchst halt e Ding dafür. Aber es muss Erden sein, sonst funktioniert's net. Is mir schon aufgefallen. Ansonsten haut das net hin. So. Tät aber da aa fast noch eens hermachen. Muss mer da noch, da gehn mer da aa noch um, is jetzt wurscht. Schee mache kenne mer irgendwann mal, wenn's wichtig is für uns. Is jetzt halt unwichtig. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Haben wir jetzt direkt dran, oder? Jawohl. Passt, so mögen wir das net. Eins, zwei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Haben wir schon wieder dran. Was hab ich denn jetzt? So, eins, zwei, drei. Und da nochmal. Genau. So, dann lassen wir das jetzt mal e bissel wachsen. Das richte ich dann so noch her für uns da, wenn das gewachsen is. So. Gut, dann haben wir das. Das is jetzt dann in Bearbeitung und ich mach mir jetzt mal kurz eine kleine Kiste dafür. Wir müssen mal fast mal auf Eisensuche gehen. Das is das größere Problem grad, was wir haben. Ich brauch kurz. Oder machen wir uns gleich ein Ding? Aber vielleicht auch gar nicht so doof, wenn wir das mal hätten. Wie war jetzt das? Ich weiß das schon gar nicht mehr. Ich glaub, das war so, oder? Jawohl. Das Thema aber außer zum Bambus, weil's ja bloß für den Bambus is, Thema immer irgendwo da her. Dort. So, das. Es kommt dabei in den Rucksack einer, tät ich jetzt mal sagen. Aber was mich jetzt so fragt, ich kann ja das jetzt auch schon mal reinmachen, weil dann hab ich das wenigstens nimmer am Rumtragen. Hüpp. Hüpp, hüpp, hüpp. Ich muss jetzt eine Sache ausprobieren, ob das an die großen Blöcke liegt, dass das nicht geht. Wenn ich das so mache, dann schaut es so aus. Okay? Genau. Wenn ich jetzt das so mache, schaut es schon wieder so aus, weil ich schon wieder falsch drauf geschaut hab. Jetzt muss ich das. Na, muss das jetzt sein, dass das so doof tut? Hallo, danke, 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 danke. Jetzt muss ich das auch noch richten, ich weiß gar nicht mehr. Danke. Wieso schaffe ich das nicht, dass ich da normal aufhupf? Ja, genau, das wollte ich nicht. So war das, okay. So. Jetzt gehn mer wieder an das hier. So. Tatsach, das liegt an die großen Blöcke. Wenn es a halber is, geht das. Ha. Das hätt ich jetzt net denkt. Aber interessant. Das hätt ich jetzt echt net denkt. Wo is eigentlich der Block hiekomme? Wo ich die ganze Zeit schon such. Muss irgendwo der halbe Block sei. Natürlich schaut jetzt von unten a bissel doof aus dann. Aber mei. Hey, wo is denn der Block? Ich such den annern Block grad. Ah, die Musik. Ich muss kurz weiterschalten. Die Musik macht mich ganz deppert irgendwie, weiß net. So, wo is jetzt der Block? Vorher hab ich noch gesehen, ich glaub, dass der da. Hä? Bin ich jetzt blöd? Ja, da liegt er. So, nochmal auf. Dann nehmen wir den irgendwo an der Seite hin, da wo's uns nicht stören wird. Das hat mich eh bloß interessiert, wie das is. So, das. Das is einmal geil. Das is gut zum Wissen. So, jetzt müssen wir was essen, weil sonst schaut's schlecht aus. Da sagen wir, machen wir uns mal aus unserem Eisen ein paar Spitzhacken, ein paar Dinge und dann, warte mal, jetzt schauen wir mal. Was is da? Hundis, Wasserfallschlucht. Was da? Tropen. Farn, Eishaus. Sandschlucht. Ich tät mal fast sagen, gehn wir da so ein bissel rum, weil da is Lavafeld. Was? Da hinten is ein Lavafeld. Interessant. Ja, ich tät mal sagen, wir gehn da mal runter dann. Und der ma dann, vielleicht finden ma eine Höhle oder so, wo ma reingehen können. Das is das. So, und dann haben wir mal Erden. Ja, Erden können wir mal mitnehmen. Aber das Soja brauch ich nicht. Das brauch ich vorerst mal nicht. Das nehmen wir mit, weil das braucht man zum Ding machen. Kohle haben wir noch ein bissel was da. Machen wir ein paar Fackeln. Dann, boah, ey, da siehst wieder nichts, was du brauchen kannst. Da schaut's nicht so aus. Da, was brauch ich? Das Thema einer. Das braucht man sicher nicht. Was da so drin, da tun wir mal ein paar außer, das Thema außer. Kohle müssen wir auch unbedingt mitnehmen. Also Kohle braucht man. Warte mal. Und auch also noch. Also ich möcht mindestens drei Stacks Eisen haben. Davor möcht ich diesmal echt nicht heimgehen. Halt einfach echt jetzt. Machen wir einfach mal drei Ding. Nur der in meinen Rucksack rein. Eins, zwei, drei, vier. So, einmal da oben richten. Wenn ich nicht wieder irgendeine Not haben, was wir dann, dass wir etwas nicht haben. Kurz das oben, das da oben. Das tun wir wieder einer. Was haben wir denn nur da, was ich brauchen kann? Da nichts, gell? Das tun wir außer das. Da haben wir noch 64 Kohle. Dann machen wir's halt einfach so. Die tun wir mal halbieren. Tun wir die da einer. Und daraus macht man Fackeln. Die braucht man sowieso wahrscheinlich. Dann daher, das daher, das da einer, das daher. Is. Des kommt in die Kisten. Des war's. Eins, zwei, drei. Des san bloß vier, die lasst ma herinnen. Dann macht ma des. Und des. Genau. Dann da einer. Ja, die Vorbereitungen immer. So, so. Des braucht ma net. Da san aa widder einer. Gut. Passt. So, was kann ma jetzt noch brauchen? Dann braucht ma mal noch e Axt, mach ich jetzt mal noch. Die kann ma wahrscheinlich brauchen, wenn ma irgendwie Holz finden oder so. Auf alle Fälle braucht ma Schaufeln. Da is ma mindestens drei Schaufeln machen. Ja, mit zwei oder einer. Wieso find ich die ganz Zeit Zeig? Ich versteh's einfach net. Was tut denn des da herin? Dankeschön. So. Ja, mal den Bambus da auszulöschen. So, was braucht ma nu? Ich möcht des alles doch vor der Folge jetzt noch, vor dem Folgenende hier des noch fertig haben. Dann Carpenter-Sachen, also e Schwert kann ma noch kurz machen. Des Schwert is schon ziemlich am Arsch. Ja, des is jetzt net so wichtig, des Schwert. Aber nemme ma mal e neies mit. Falls ma des brauchen. Haben ma e Werkbank dabei? Net, gell? Haben ma da irgendwo eine rumliegen? Ich glaub aber aa net, oder? Aber sonst haben ma irgendwo eine gehabt noch. War da net noch irgendwo eine? Ich glaub net, gell, die haben ma schon weg gehabt. Is aa keine herin, gell? Nö. Die Erde ma drunter dazu. Gut, dann ma des mal da rein. Werkbank macht ma uns noch schnell. Ich muss jetzt net dann machen, wenn ma so weit han. Gut, da müssen ma her. So. Des haben ma, Schaufeln, des haben ma, des haben ma, des haben ma, Essen haben ma. Müsste genügen, hoff ich mal. Nemme ma uns halt vielleicht noch, nemme ma uns noch e Stack Äpfel mit. Dass ma e bissel andere Ernährung haben. Aber sonst lass ich mal da kurz des Brot da her, würd ich mal sagen. Ich glaub, dass ma nämlich schon wieder drei Stacks beieinander hätten. Oder? Hä? Hab ich net? Oder war des da herum? Wart, geh ma schnell. Fünf Weizen, die kriegen ma dann erscht zusammen. Ja, passt. Dann können ma drei Stacks da reinhauen, dann braucht ma da net so lang. So, einer. Einer. Oh, aber Kisten is, glaub ich, voll. Da müssen ma noch kurz eine Doppelkiste draus machen. Müssen ma aus der Kisten unbedingt die Brote außerfiltern. Gut, weil dann haben ma da jetzt wieder Platz. Gut, passt. So, dann ma des wieder auf. Des, den ma schnell da rein. Gut, passt. Also, dann sag ich mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habidere.